Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda kukulandirani mpulogalamu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira mapulogalamuwa pano pa kanema ndi a Rainbow Paints. Mlendo wanga sabata ino mpulogalamu imeneyi ya Times Exclusive ndi Bambo Kamkwamba Kumwenda, amene ndi Chief Executive Officer, CEO, wa kampani ya zamagetsi ya ESCOM. They say blood is thicker than water. Reality tells us that even family lets one down sometimes. We still have to face the harsh weather as individuals. We say Rainbow Weather Shield paint is thicker than blood. The paint endures the hottest of days, the heaviest of rains, the dustiest of seasons, and the windiest of nights. Not even the toughest molds can stand this hero of a paint. Rainbow Weather Shield, family and true friend that sees no weather. Rainbow Paints, peace of mind, part of the deal. Bambo Kumwenda, mwatilemekeza kwambiri, tikulandireni pano pa kanema wa Times. Mwina choyamba, tikudziweni, inu ndani, Bambo Kumwenda? Ine monga mwanena kale, zinange ndine Kamkwamba Kumwenda. Kodi Kankwamba, eh? Eh. Osati Kankwamba. Yeah. Kankwamba. Kamkwamba Kumwenda. Ndiye kuti chani Kankwamba nkachani? Ndikuti katsalo pang'ono. Oh. Oho. Eh. Popereka dzina lwa analingalira chani kumudzi? Ah, singathoziwa. Zinange akuluakulu umene anaona mwina anandi kansalo kang'ono. Eh, chabwino, eh. Eh. So ndikansalu kakang'ono. Yeah. Oho. Eh. Ndiye kumudzi nkuti? Kumuzi kwenikweni kwambiri ndikuya utini kumzimba. Bambo anga anagwira ntchito yayitali mu education, anali a district education officer. Imayendayenda kosiyanasiyana, komano retirement yawo anapangira ku Rumphi. Ndiye tikati tipita kumuzi timapita ku Rumphiko pa boma pompacha. Eh, koma kwenikweni kumzimba, koma pano anasamukira ku Rumphi. Chifukwa cha malo olima. Eh. Koma kumudzi kumzimba. Eh, kumzimba kweyo. Ndiye anadzayenda kwambiri, kenako anadzakakhazikika. Actually, what brings me to that question is nthawi imene amakulembani ntchito, we talked about it. Anthu adalankhula zambiri kuti aya iwowa ndi achimwene awo kamene ndi zibale zawo ndi a first lady. Ayi, palibe chibale chenicheni. Mwinanso samandiziwaso. Ayi, palibe chibale ndi first lady. Ngasa first lady songa ku Rumphiso. Eh, chakubolero uko. Oho, ndi mwina anthu amalumikiza. Eh, mwina ali uyu njira ya kubolero. Munayimva nkhaniyo? Eh, ndinayimva. Eh. Ndinayimva, koma palibe So chibale. funso lakuti ndi abale anu? Ayi, si abale anga ya. Mukakana pa TV pa? Yeah, usuli kukana. Chilungamo chake. Eh. Chabwino. So zamagetsizi mmazidziwa bwinobwino? Zamagetsizi ndambakuzidziwa sono ndapita ku ESCOM. Koma ndinene kuti munthu ukapita ku sukulu, utha ku ngati CEO, utha kugwira ntchito pano paliponse. Eh, nkhani ya kwa anthu ambiri akhala kundifunsapo kuti kodi oli ku interview andifunsapo kuti kodi inuyo sinu engineer? Eh, sono ku ESCOM mukatha bwanji kugwira So ntchito? sinu engineer? Ndine accountant. Eh, then interview je ndinayankha kuti mavuto amene ali ndi ESCOM si engineering problems. Ali mavuto a business, commercial issues. Koma jago kuti manjini ambiri oziwa ntchito. Komanso chiyambire ESCOM pakhala ma CEO engineer angati ambirimbiri. Mwina ine ndi wachiwiri poto mina Madam Mwapasi kuti tinaye ma accountant. Koma ma engineers iwo anapanga kuchitani kuti ESCOM ipite patsogolo? Ndine funso ndinafunsa ine kuti takhala ndi ma CEO ma engineers ambirimbiri kumbuyo, chifukwa chani ESCOM imatitimira pamene ma CEO anali ma engineers? Ndi vuto la ESCOM sinali engineering problem, yani business problem mmene company yo imayendesedwera. Company imene kadi tiyendese ngati business empire, kusati kuti ngati engineering company. So samafunika kuti akhale engineer? Yeah. Munthu kaona phunzira CEO, ndinena kuti ntchito ya CEO ndi to provide leadership. Inonso mukhoza CEO pa company inayo. Eh, as long as you got skills to provide leadership. Simene kukhale kuti muna engineer or any unayesa kukhala akuzokhala CEO. Chofunika ndi leadership. Anga si nzamagetsi, ndiye ndiye mainjiniya awo adzikuonani bwanji kuti munthu uyu si engineer, akudzatsogolera ife mainjiniya? Kumene kujako aliyense ali ndi job description, inenso ndi yanga. Iwo ali ndi zoti azipanga. Mainjiniya awo. Ndinagwirizana kuti ine kugwira ntchito yanu, ine yanu ndiyo engineering, ndikusiyana kugwira ntchito yawo ngati mainjiniya mugwirira ntchitomo pakhala ma KPIs. You be rated according to how you are performing mu engineering mwa inenso ndili ntchito yanga. Ndi akamakuwuzani kuti chiturbine kachani chachoka, mmazimvetsa bwino bwino? Ndimazimvetsa. Sinangaso makhala pasi kuti nonso kuwerenga nu poyekha umawerenga kuti no akamakuwuza uzidziwa kuti, oh, okay, anthu akunena apo apo apo. So what about those amene akutionera madzulo ano nkunena kuti komatu apo panene okhala engineer, mungayankhe kuti chani? Yeah, ndanakale kuti mavuto amene ndi ESCOM si mavuto ya engineering ya ESCOM yo, si imayendesedwa ngati business. Pane zambiri zimachitika, kuoneka kwa ndalama. So business yonse mudakhala ndi good engineer, ngati palibe ndalama, cash flow yosonekera, kampani singapite patsogolo. Amakanika kugula zipangizo or akagula zipangizo kumene zimakhala zodula or zolakwika. Imene ndi engineering? Yeah, si engineering, yeah. Si engineering imeneyo. Kuti zoti ku ESCOM mbuyo mwa anthu amagula amakasiya zinthu zosafunikira, tinkangomva ngati nkhambakamwa, zimachitikadi? Ya, ndinene poka nkhani zambiri zili kukhoti, koma mwachidule ndikanene kuti kuchokera 2015 kufika 2020 panali chipwirikiti kwambiri, kampani ija si Kuchokera 20 15 kufika 2020, pamene zambiri zinakhala sizinaende bwino, kufika size zoti amakanika ku just to maintain a network, kumakanika fa ndalama palibe. Mwandalamazo mwina zinthu amazigula modula kwambiri o zina zosafunikira kumene zoti Malawi singagwire ntchito, zimabwera kumazibwezaso, kuzabweraso zina tinangoziponyaponya uku, zina kugulitsa ngati mascrap, zimene zili ndalama. So timene tigule zinthu zoti Amakakamizidwa kuti agule zinthuzo? Ah, singathodziwa kuti amakakamizidwa kapena iyayi, koma mmene ndinayamba kuti vuto imenelo si siloti sila engineering ya imene ndi vuto la leadership. Leadership. Si engineering. Engineering umene uja oziwa ntchito kwambiriso, koma ngati simukapasa zipangizo zagwire ntchito. So was it politics? I want to understand kuti company ngati pa company ngati pano munthu anganene kuti gulani idzi tisakufuna? Iye nkutheka, sinanga kuti nkhanizi zili mu makhoti. Chabwino. Ena andale akuyankha milandu. Andaleso? Ehe. Akuyankha milandu ya nkhani za zikonzezo. Ndesingane zambiri poti tikhanga kuti tikolera. Ndiye lerolo ndinu CEO, wandale atakuwuzani kuti ndatuma akuti mwagule kapena mwapatse order akatenge ma envelope, sizingachitike under your leadership? Simati vuto was leadership? Ehe. Yeah, inu simungalole zimenezo? Sono zimene zimachitika no mkampanimu, ESCOM ndi kampani ya boma, magulidwe a zinthu simagula mwachisawawa. Ndimene ndilongosolepo kuti ngati kampani ya boma pamakhala njira zake zogulira katundu. Zikhala katundu wa ndalama za nkhaninkhani, makhala international tender. Wakhala kuti ndalama za paroko, pamakhalanso national tender. Ndipo pamakhala request for quotations ya ting'oting'oti ma 70 million. Ndeti kamagula katundu uja singango ine lero singangonena kudzuka kuti iwe bwesa katundu kudzagulitsa ku ESCOM, ayi. It's either pakhale tender ya international or pakhale tender ya national or pakhale request for quotations. So no timali ma RFQs. So even just every year or 2 years timatulusa mu news kuti anthu apanga apply kuti ndifuna kukhala supplier wa ESCOM. Ndi amapanga no apply. Ndi anthu amaoneka business ija nkuwapanga shortlist, ndi timayikanso pa website kuti chaka chinochi operekera stationery ndi awa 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 awa, operekera matayala ndi awa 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 awa, operekera line hardware ndi awa awa awa. Ndiye singatheke kuti munthu wina amene palibe pa listipo kubweretsa kuti kwa ineyo kuti tifuna tipange supply zinthu pamene palisi palibe. Watabwera kwa ineyo, ine ntchito yanga siyogula. Ndi mwafunsa kusudi atabwera wandale kuti kodi ndifuna kuti ndipange business ndi ESCOM, ndimangotumiza kwa a procurement kumene kuti ndi director, ndi ndimawuza kuti ine zogulagulazi simbali yanga ya. Madikirani, ndi ndimaitana a procurement aja ati ayenekera zogulagula ndi ati. Ndi awa, pitani mukatani, mukakambane nawo. Zikhala kuti za malamulo zilimo, akakuthandizani basi, nkhani imathera pomwe. Nkhani imathera pomwe. Basi. Can you confirm kuti chikhalireni pa mpando ma request ngati amenewo mwalandirapo? Amabwera, koma mwina nthawi amabwera mwa honesty, osati kuti afuna kuzabera kampani. Zimatheka kuti Yafunso langa na kuti wandale zimatheka. kuti akumwenda ndatumiza mnyamata kumeneko. Zimatheka. Zimatheka? Mpaka pano? Zimatheka abe kuti munthu uja mwina ndi business person. Kutheka kuti ambiri ndandale komanso amapanga za business. Ndi anthu a business amakhala proactive. Amayenda kufuna business. Nabwera, aya, funa business ifeyo ya kuliko ndi ESCOM, ndio ndani kuyang'ana price ya mulipodi, then njira yoti muyende ndi kungoonekera kuti unoko ine simapanga zimenezo, koma mpite uko. Zimatheka ndithu, akapanga chako, akapanga modi musole, amapasidwa business. Coming back to my area question, mwagwiranso kuti inuyo ntchito before musanabwere ku ESCOM? Sanabwere, ntangochoka ku school ndinali Sukulu munayimba kuti? Papole. Tapanga qualify, ndinayamba ntchito kuti nthawi ndikati Coopers and Lybrand audit. Nakhala zako zaka 2 from 1990 to 92. Then 92 yomweyo June nalowa ku Press Corporation ngati ndine auditor, koma ano khalakhala munthu masuntha, kenako ndinafika mpaka kukhala general manager within the press group. Ndi makampani angapo, ameneyo press nayo ikulu kwambiri. Chabwino. Ngati Madeco Hardware, Tambala, PTC, Pressport. Kumeza amene nakhalako ndi ku Ethanol kudwango. So mwakhala manager ndithu? Ndakhala na since nakhala general manager 1998. Ndili patambala deputy general manager. Napita Madeco, kubwerako, kupita ku school, kubwera, kukhala pa head office. Koma since 1998 nchilangana ya general manager. Ah, chabwino. Timamva kuti kunali nkhani ya ma generator. Kodi mudapeza ma generator aja ku ESCOM? Magenerator amene Awawa anatchuka pakatipa. Ndinapeza. Chimene chinachitika china kuti anapasidwa 2 years from Amati Aggreko. Ya Aggreko. Anabwera 2018, contract yawo inatha 2020, koma anadzaonjezeranso 2 years ina. Inabwera 2022. Ndi imene mabwera nayo kuti contract yawo ipita ku kumalecherechi. Koma titaonekaoneka ndi aboma, zimene zimakhalira ndi mitengo imene timalipirayo, tinaona kuti sizinali zoyenera, ngoti zinangovuta kuti nthawi imene timauza azipita EGENCO, sorry, Aggreko mu January chaka chatha, ndi pamenenso tinakhala ndi ngozi ya Cyclone Ana. The decision kuti awo azipita inachitika ngozi isinachitika. Koma tinaona kuti timalipira capacity yawo ya generation inali 78 megawatts, koma mwina amatipasa mwina 38 fo nthawi imeneyo kuti capacity ikuyenda, sitimafuna magesi ochuluka kwambiri. So pokambirana ananena kuti adziphika magetsi 78 megawatts? 78. Aggreko? Aggreko. Mu 78 iwe, amene azitipasa ngati pali shortfall kwinaku ngati ku EGENCO, fo EGENCO nakuchipirapo, ngati kuli shortfall mwina EGENCO aja akukonza machine, ndi iwo achita ngati backup kuti azitenga m'malo mwa EGENCO ija, kuti anthu asaone kuti kusiyana kwenikweni ya. Komano vuto nali mitengo yake ifwa mafuta timagula ndi ife ESCOM, timagula kunokuma mafuta sinali awo ya, iwo amanguliza machine izo basi. Kodi mafuta adali athu? Mafuta anali ya ESCOM. Iwo tinali ngati hire, ngati munthu chimodzimodzi mmene munthu umapangira hire galimoto, kuti upanga hire galimoto, mafuta umathirako kumayenda choncho, koma umalipirano rate ya utapanga hire galimoto. So magenerator imene just anali for hire. Anabwera kuno ngati hire. Komanso ngati simugwiritsa ntchito timalipirabe. Kuti ali idle timalipirabe, sinanga akuti ali m'manja mwa ife. Chabwino. Zinthu zimanja mwa ifeyo. So zinali kwa ifeyo kugwiritsa ntchito kapena kusagwiritsa. Tidagwiritsa ntchito ndalama zingati process yonseyo? Zonse kuphatikiza ndi mafuta zimakwana 198 billion. 198 billion? Yapa zaka 4 anakhalazo, 198 billion. Mafuta athu? Mafuta athu, mafuta athu, mafuta anali muna 90 billion. Was it worth it mukaona? Mukaona kuti. Ndi mtengo wake fuka pa zaka 4zo anatipasa magetsi okwanira 1.4% of our needs, 1.14%. Wanalipira almost 200 billion. So kwa ineyo, I don't think it was worth it. Bwanji mwina 200 billion yo tikanagula magenerator athu, mwina tikanagula mwina 50 billion. Ngati omwewo magenerator omwewo? Eh. So why was a decision not made kuti tikhoza kugula magenerator ngati omwewa at 50 billion? Sindiuziwa nthawi imeneyo kuti kuzi zina zimakhala ma policy issues, kuti nthawi imeneyo anaganiza bwanji. Mwina panali need yoti pakhale ka backup, mwina iwo anaona kuti china choyenera kuti agere abwere kuti alowe akhale ngati backup ya magesi. They only gave us 1% ya 1.4% 1.4% ya our needs. Ya magetsi. Yeah. And we We paid 198 billion for that. Osawerengera mafuta? Yeah, mafuta alipompo. Mafuta alipompo? Mafuta yapo 90 billion. Mukanakhala kuti ndinu CEO nthawi imeneyo, mukadayilola business imeneyi kuti ichitike? Ayi kapena zimatengeranso kuti I think mwina ndikanena kuti business iliyonse ngati ya magesi, what matters is kuti mugwisana tariff yanji. Pamakhala timati power purchase agreement. Ndi mmaona kuti kodi munthu wapanga invest ndalama zambiri bwanji kuti mupange determine tariff imene muzimpasa for munthu uja, for businesses to recover their costs. So nofunsa kuna ngwenya kuti kodi Aggreko machine anyuwani kapena alakale fanga alakale, kuti iwo anakuzi ntchito zaka zambirimbiri, pamene negotiate kuti machine wase ndi akalekale, mupanga recover chani? Unipesa? Yeah. Ndingatha kunena kuti aya, mtengo kuti sitsani pang'ono, machine wago akalekale agwira ntchito, apanga ndalama kwinako, mwina mako mudiganizireko. Ikanakhala ine nthawi imeneyo, ndikanayendera njira imene. Sanali anyuwani kodi? Ah, sinanyuwani. Ndiye alezula machine adapita? Anapita, ena anapita ku South Africa, ena anapita ku Cameroon. I don't know ngati kumene kuzigwira ntchito, koma zinapita ndithu. Nkhani ya magetsi, tili ndi magetsi ochuluka bwanji, a CEO Kumwenda? Ndinene kuti pakali panopa installed capacity, ndinene installed capacity, ndinene all sources including amene timatengaso, futi zina timatengaso ku Zambia, timati cross border, Zambia ndi Mozambique, timatenga koso magesi. Tayamba kale? Iya, amene timati cross border ndikalekale. Ndingati kuti pali madera ena ngati kuMchinji uku, ife tibe malaini, komanso iwonso kuLundaso uku tibe malaini. Ife timapasa, iwonso amatipasa kuMchinjimo. Okay. Just Mchinji. Timati cross border. Chabwino. Ukusa Mozambique, mbali Mulanje, kusilanga choncho. Okay, kuti mutigayira uku, ife tapatsa. Okay, chabwino. That's so china ndimeneyo. Ina ndi the biggest supplier ndi Egenco. Egenco ndi amapasa magesi ambiri. Then pali a solar pa JCM, ndi panopa ndi Serengeti, then palinso ma hydro ena. Serengeti ndeit? Serengeti ndi anyuwani imene. Okay, solar so imene? Solar imene, 21 megawatts. Ndi Akupatsani imene? Akutipasa amba muna 3 weeks ago. Ali Nkhotakota. Ndiye pali Mulanje Cedar, a hydro amene. Ndiye pali Wovwe. Tikatenga zonsezi, kana kuti installed capacity mwina ndi 569 megawatts. Andiso Egenco ali ndi ma genset. Egenco 46 megawatts. Ndiye tikatenga zonsezi zikawa mozi. Nthawi imene Aggreko amabwera ndi ma gensets, nkuti aEgenco ali nawo kale? Ali nawo kale. So 46 yosimakwanirabe, we still needed Aggreko? Chifukwa nthawi imeneyo kukhanga timwina zina sizimagwira ntchito. Za Egencozo? Za Egencos. Okay. Mwina anaona kuti pamene poyenera kuti abwerese no Aggreko. Koma analipo kale a Yeah, so mmakamba za kumene tikutapa magetsi? Eh. Okay. Ndipanena kuti masource ake ndi amenewo. Ndifunsa kuti capacity ya panopa, installed capacity ndi 569, tikuti 570, koma sikuti onsewo ndi amene amatipasa, makhala zifukwa zosiyana. Imene ndi installed capacity. Ndi pankhaso available capacity, nzosiyana. Can you explain to our viewers Okay. Macapacity awiriwa? Yeah. Pali installed capacity, chimodzi galimoto. Galimoto ija mukumayendesa, mukuona speedometer ija, amanena kuti galimoto iyi maximum ndi 260 km per hour. I see. Mundipesa? Yeah. Pamene mukamayenda mmene mafika kumene. Ah, ine ndisidafikepo. Ehe. Imene ndimati installed speed ndimeneyo. Kuti utayiponda ikhoza kukafika ku 260. Eya, komanso nthawi somayenda 260. That's right, yeah. Palifuka zosiyanasiyana. Similarly, izinso nzisulo. Athanena kuti mashini awawa ndi 40 megawatts capacity, koma mwina akhala nthawi itali, mwina kuza mwina akupereka 20. Nanga with time. Eh? Ndi even 20 timati available capacity. I see. Eh. So my question ili pa available capacity. Yeah, panopa available capacity tinganene kuti EGENCO yokha mwina ndi 330 plus Kapichira amene alipasira mashini atatu, yafika pa 330 available capacity. Sono palinso dispatched capacity zosiyanaso, ikukhala available kwa mwina isakati pasenso pasina mwina mtilongosoleso. Yes, please. Available capacity imakhala kuti muliso momuja timati spinning reserves. Spinning reserve. Spinning reserve. Chimachitika panopa ndi solar. Solar panopa tikapeza zonse zimakana 121 megawatts, or sorry, muna I think 101 megawatts. Serengeti plus JCM, 101 megawatts. Sono solar ija timati it's variable source, imango ndi wachiona ndani. Malinga nimene kwachere. Eh. Yeah, so mathapanga focus kuti lero zuwa liwala, koma nature ndi nature. Uzoti mabingu abwera, ndi solar ija imazasika. Ndi ntchito ya spinning reserve ija ndiyo yakuti solar ija ikanati yasika, that reserve itenge mmalo moja mwa solar imene choka ija. I see. Automatically imaloma mu system. Choyenga kuti system isagwe. Chifukwa system ikhoza kugwa zina kuti ukutasagula kwambiri zipata zoti tikugulisa. Ndiye magesi mwazizi zimachitika in a second kuti magesi Yagwapo? Yagwapo. Yagwapo? Kawiri makhala national blackout. So solar yatani, for example ndinene kuti mwina akutipasa 80 megawatts, ndi mwazizizi yachoka pa 80 yafika pa 40 or yafika pa 20, ndoti pali 60 difference in 60. Uku spinning reserve ndi 40. Ndo reserve jailowe mu system singakwanire to stabilize the system. The system yapanga shut down, including machine akumkula onse amatani, amaseka to protect the system. Okay. Amene wandi anu a ESCOM kapena a EGENCO? Yeah, so no system ife ESCOM ife lamene timapanga manage system, we distribute. Timalandira, komanso tili ma feeders timasegula kuti pamene tilandira ukuku, tiye tigawe uku, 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 uku ndi uku. I see. Timakhala kuti tasegula zipata. Ndiye solar ija ikachokapo, timakhala tibe nthawi yokwanira yoseka zipata zija, ndi system yokha imadziwa kuti ah, uku kuzavutapo, ndi imapanga shutdown kuti machine asawonongeke. Ndi tikana kuti total shutdown or national blackout, ndi kuti including machine ya EGENCO amatani, amayima. Oh. Eh. Ndi timakhala that spinning reserve. Ndi ntchito yake imeneyo, ndiona kuti olo machine awo ena a EGENCO amatha kuwonongeka mozizizi, zisete mozizizi yaonongeka. Ndiye kuti machine aja tipanga spin aja amalowa malo mwa machine aonongekayo, komabe Bambo. ngati ESCOM timalipirabe za spinning reserve. Oh, malipirabe for spinning reserve. Timalipirabe. Bambo William Liabunya, CEO a EGENCO, adalipo mpando momwe khalapo masabata angapo apitawo, adabwera pano manja mmwamba kuti ife, as far as we are concerned, magetsi tinawo okwanira, demand imene ilipo, we can manage to give magetsi popanda load shedding. Is that the reflection imene muli nayo pa ground? Nthawi imene ankapanga statement imene ja, atipasa machine amodzi, ndiye tinasuntha kuchoka pa 10 hours kufika pa 5 hours load shedding. Sizikanatheka kuti load shedding itheretu chifukwa choti deficit inali more than 100 megawatts. Anatipasa imene jayo kuna 30 megawatts or close to 30 megawatts. Sizikanatheka kuti load shedding, for gap inali ikulu kwambiri. Panopa pamene atipasa machine atatu kono, ndiye vuto limenelo tsono latha, koma nthawi imene ankapanga that statement, load shedding imene kuti ikhalekobe koma yocheperapo. Okay, so that was like probably 3-4 weeks ago. Yes. We moved now kufika pa 5 hours. Yes. Okay, what about today? Today atipasa after I think a day or two, atipasa machine ena ngati two machines. I think after a week andipasanso machine ena ngati atatu. As we speak now, we don't have any load shedding, tindi magetsi okwanira. I want you to look at that camera. Amalawi ndi amene akukuonerani. Tabwerezani, mwati bwanji? Ndikunena kuti nthawi imene amapanga statement imene ja, Bambo Liabunya anatipasa machine amodzi akapichira. Ndi deficit yathu imakhala more than 100 megawatts. Machine amodzi aja sanali okwanira kuthesa load shedding. Munipesa? Yeah. Tinapanga reduce from 10 hours to 5 hours. Chifukwa ife ngati ESCOM, ife sikunakhala kwabwino kuti tiauze anthu kuti load shedding yatha, nkupanga load shed. Munipesa? Yeah, that's Bwino munthu kumuuza chilungamo. Chabwino. Kuti tachoka pa 10, tafika pa 5. Ngati ingafike pa 4, munthu akhala osangalala. Mwayesesa. Munati 5, wangutipasa 2, zikuyenda. After 2 days atipasa machine ena. Okay, a EGENCO. A EGENCO. Ndikuti load shedding yani mwina sono mwina 2 hours or less than 2 hours. After a week or so atipasa machine achitatu amene ndikuti nine mphamvu so up to now mphamvu zokwanira kuti load shedding sizingapangesera ngati kuti kulibe magesi. It's either a fault or maintenance. So as we speak, this is April, end April to almost May. You can confirm. I can confirm the load shedding kulibe. Amene alibe magesi, either kuli fault or mwina chifukwa cha line inapita ndi cyclone Freddy, or mwina tikukonza ma line. These three reasons, koma load shedding palibe. Sitikhala nayonso chaka chino? Ayi, ngati machine adakhala alipo, zikhala. Zikapita zikuyendera. Andiso akakhala kuti machine 4 abweraso, achi 4 abweraso, it will be even better. Chifukwa iwowo amadzithemba kuti tikuchita uzimitsira tsopano, tinawo okwanira magetsi. Mpaka mageti ena tikumachita kuchita uzimitsira kuti iyayaya, basi akwana. I think mina ndauza Malawi mmene zimakhalira. Please. Ndilongosole mmene zimakhalira. It depends so ndi mmene lili customer profile yathu. Timakhala ndi peak hour, kuti peak hour kuti magesi akukwanira, komanso timakhala ndi tingati off peak, kuti no, for example, usiku the country sleeps. Malawi muno usiku si palibe chimene chimachitika. Kuti timagoneratu anthu. Basi, anthu timapita kugona. Chabwino. Ndiye makhala kuti magesi aja ndi ngambwe zoonadi. Ndiye wamathimisadi ngati usiku. So mukugwirizana nawo kuti amathimitsadi usiku? Komano ndimene lili profile ya industry yathu or customer profile. Usiku everybody goes to sleep. Ndife timakhala ndi magesi ambiri. Komanso nthawi zina pakati pa kuyambira 10 kuku mamawa, mafactory ambiri amakhala kuti akumwa tea, makhala 30 minute break. Inu mulipanga umboni from 10 o'clock to half 10 makhala break, anthu amafuna amwe tea. So ni ntchito munthu ngagwirire. Nthawi jaso kuti anthu aja asiya kugwira ntchito, athimitse machine, ndiye makhalanso ndi excess. Ndiye timatika balance, timaona kuti awama amaziwa kuti fa zonse we control it from control center yathu kuchichiri. Ndiye amaziwa kuti I think demand yasika, ndiye machine awathimitse. Koma anthu aja akabwera ntchito, amaziwa kuti no, demand yakweraso. Anthu akakhala kuti akagona, the machines are down, anthu athimitsa, mumalipirabe for the feed imene mukulandira kuchokera ku EGENCO? Timalipirabe chifukwa that capacity is available to ESCOM. We still have to pay them. Ndiye zimachokera kuti ndalama zake? Basi, timaona kuti balancing act kuti apa tipange bwa. Komano going forward, ina chimene chiyenera kuti chichitike going forward, as a country we need to improve on our industries and kama state manufacturing sector, kuti tibweretse makampani ambiri kuti afuna magesi. In terms of tariff, ku domestic ku tariff imakhala yosikirapo, koma ku makampani imakhala kwerapo. Ndidakhala ndi makampani ambiri kuti pamene tikukagona, ena adzipukusa. Adzipukusa kandi usiku. Kapena tinapempha makampani amale mangozi, anavomera kuti apange shift production kupita usiku. Usiku uja amalipira mwina a third of the tariff. Ndi atamagwira usiku, it can be cheaper. Usiku ndi tinawuza kuti mwina famani kuti ayi, overtime, koma apange timati cost benefit analysis. Okhameka ona kuti kulipira masana overtime ndikulipira magesi one third, where are we making money? Oh, that's right, yeah. License business ndiwo apange analysis. Ife tiyapasa ma rate kuti mukapanga shift production to usiku, magesi muzipira mtengo. So tili ndi magetsi okwanira kuti amene akutionera pano in Malawi and beyond akhoza ku mukuwathemba kuti abwere adzayambitse manufacturing? Magetsi alipo? Abwere, Chifukwa for a magetsi. long time anthu akhala akuopa kubwera ku Malawi chifukwa chokuti kudalibe magetsi. Okay, ndilinenso mbali inaso. ESCOM ntchito yake ndikupanga distribute ndi transmit magesi. Ndi Vuto lalikulu sapanena kuti since mina 10 years ago sipanakhala dongosolo inene kuti timange malaini ya transmission, distribution. Zakhala zikutivuta. Eh? Ndikuti madera ena kuti mwina kuti mamaini, koma kulibe magesi. Ndifuna tipeze ndalama kuti ngati ku Kango, ku Shayona uku, line afuna magesi, koma afuna tipange line ina meko ndalama zambiri. Komanso nthawi momwe munozi ndi timati mapeta abano. Ndipeke example, mwina Lilongwe. Mukaenda mu Lilongwe muja kuli Area 44, Area 43, Area 51, 46 ndi ku Airwing kuja. Or mukamalowa mu Lilongwe, mukafika ku bypass kuja, pa roundabout apa kuti mulowa mtown, anthu amasuka magalimoto apa. Nyumba zonse zimuzoona japo anthu alibe magesi, imene chimati peri-urban. Okay, sintawuni mwene mwene muno? Mtalo mwene nyumba zonse mazona pepa japo amati amasuka magalimoto, pepa palibe magesi. Vuto njani? Sizoona ya, ndimene ndilongosa vuto lake. Kunonso ku Blantyre kuno kuli Mpemba, Chileka, BCA uku, anthu amanga nyumba zokongola koma kulibe magesi. Vuto lipo ndina kuti ESCOM imadalira ma tariff. Simayenda ndalama kuboma ya, timadalira tariff yomwe tariff. Kuli mbudget muja mulibe ndalama za ESCOM? Ah, mulibe. Oh. Ah, ESCOM siyenda ndalama kuchoka kuboma. Ndiye mu tariff muja mumakhala ndalama zoti tikonzere magesi ma 40 kapena tipangenso extend network, zimakhala momuja. Ndiye ngati mwachisanzo tariff imene tipanga apply pano pano, tayikamo ndalama zoti tipangire ma peri-urban kuti ike kukanga chepe, anthu azipanga limodzi limodzi kuti anthu oti apase magesi. Mwina anthu amaganiza kuti kupereka magesi ngoyika nthamboyo basi kuti magesi afika. Iya, pamakhala ma switch gear, mwinanso ma substation, zinzodula kwambiri, ma transformers, ndi malowa zambiri zoti anthu simuna simungazione ndi maso, zofika ndalama. Ngati ma peri-urban wo kumalawi kuno tapanga survey matawuni onse, Blantyre, Lilongwe, Mzuzu, Zomba, Balaka, ma peri-urban ndi ngati 43, 44, alipo 350 oti anthu amanga koma magesi alipo. Akudikira magetsi. Eh. Imene pachizungu timati low hanging fruits. Kwapasa magesi lero, siku mwera amagula ma units. Pipe ndi zonse anayika kale. Anayika kale. Kwapasa magesi lero lero, siku mwera tani amba kugula magesi. Komano ESCOM ilibe kuthekera feyo kuti mu tariff imo mulibemo, ndio olontanira kuti ndikabwereke ndalamazo ndizabweza bwanji? Munipesa? Fo bweza kujaso nkunika kuti mu tariff zilimo, ndikulandira, ndikuwalipira bank. Nditayikamo maso tafikira anthu ena ofuna kwabwino ngati JICA kuti ayithandize ma peri-urban. Komano ndineyi ngati mmalawi, going forward dziko lamene takhala paufulu zaka zingati? Zambiri. Zambiri. Ndiye ngati anthu sanatithandize zaka zonsezi, atithandizire bwanji? Zaka zonsezi sanatani? Indathandiza, koma going forward Amalawi tizithandize tokha. Nobody is going to come from anywhere to develop this country. Ndiye tikupempha Malawi kuti tariff ndi tunenayi tayikamo zinthu zoti Kodi tikonzere. Mufuna mukweze zingati? Okay, funso labwino. Mukumbukira kuti tinapanga application nthawi imene panali PML. PML imene inali ndi single buyer license, limene imaonekera zonse. Mwinanso Amalawi ndalongosolere kuti nthawi imene tinanena kuti tifuna kukweza magesi 99%, 99% sinali ESCOM yokha ya, ma producer anali momo, EGENCO ili momo, PML inali momo, ESCOM inali momo, koma sinanga kumaso kuti imaonekera ndi ESCOM. Yeah, zoona. Ndipo kuti oh, ESCOM ifuna kukweza magesi momo, komano imakhala the whole sector. Ndeno PML itathetsedwa, aboma atipempha kuti through MERA tipangenso submit tariff application iyi, chifukwa sinanga PML yachokapo. Ndipo panopa tapanganso submit. Ndithakunena panopa kuti although is subject to public hearing, ndapemphesa Malawi kuti kwakha ma public hearing ndi MERA apite akamvesere, akalandire, akaone kuti kodi mu tariff muchanjani, akafunsa mafunso mepo. Panopa ndi bwanji? Panopa sipano yachoka pa 99 yafika pa 69%. Inali 99, ndikuti 100% ija. Panopa tifuna 69, koma 69 iyo ndi over a period of 4 years, osati kamodzi kamodzi. Ndi mudzikweza pang'ono pang'ono. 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 Pang'ono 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 pang'ono. Mukakweza mufuna kuti muta ndalamazo mutani nazo? Pali zosiyanasiyana momo. Pali za ma producers momo, pali za single buy momo, pali za transmission momo, pali ma project nene ama per urban niyo. Zonse timayika momo. So ESCOM simande ndalama chowa kuboma. Cholinga chake ni kuti ndikagula magesi yase ku EGENCO pazikhala ka profit kuti tipangire zina zina, unipesa? Yeah. Siyanga ndi business. Ndi timapempha a MERA kuti tinapo chite awa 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 awa, chaka chino tifuna tipange izi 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 izi. So mmafuna mukweze magetsi poyamba ndi 100%? Nthawi imene kuna PML. Ndiye akapanga ndi PML. Ndiye kuti pa 100 PML imafuna kudya nawonso pompo? Inayi pomposo. Inali ndi cut yake pamenepo? Inayonso cut yake pompo. Okay, so popeza PML yatha, ndiye mwanena kuti mufuna mukweze magetsi ndi 69%. Percent. Tichite kayi break pang'ono. Ndipo. Tibweranso posachedwapo. Ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi, ndi program ya Times Exclusive. Ndi bambo Kamkwamba Kumwenda, CEO wa ESCOM. Tibweranso posachedwapa. How often do you wash your favorite clothes? 52 times a year? How long do you wear them before they fade away? 3? 4 years? Imagine a paint with washability capabilities of up to 10,000 scrubs during its life. Imagine a paint that maintains its luster for over 7 years. Imagine a paint with a velvet finish and water resistance. Stop imagining, because Rainbow Acrylic Sheen does it all and beyond. An all time hero for interior and exterior finishing that brings smiles to thousands of families and contractors. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Ngati mwango tipeza kumene, ndine Brian Banda, ndili ndi olemekezeka bambo Kamkwamba Kumwenda amene ndi CEO wa ESCOM. Tikukambirana pano nkhani zamagetsi, and one of the things zimene tachitola mpulogalamuyi mgawo loyamba nkuti akutitsimikizira kunena kuti zama blackout tiyiwale, all things being equal, sichoncho? Yeah, choncho. All things being equal. So munanena kuti mwapempha MERA kuti mukweze magetsi and you are now at 60, mufuna mukweze magetsi ndi 69% for a period of 4 years. Sikuti 69% yonse tiyiona pompano. Aha, magetsi athuwa ngotchipa bwanji poyerekeza ndi maiko ena? It depends, kwa sinanga timakhala ndi ma category, pali domestic, pali industry, koma sakusiyana kwenikweni yani. Sakusiyana kwenikweni. Mwina anzathu wali pasogolo pang'ono. Ndipeke example, ngati panopo tifuna kugula magesi ku Mozambique, kumene kuja akutipasa for 12 cents, imene mina tukaita convert mina 140 kwacha. But that was a slightly higher than it. Koma sudi domestic kwenikweni, koma mwina timasiyana kwambiri ku industry, funa anzathu ndoti akhala kupeza zaka zonsezi, ife tasadaya pang'ono. Ndipeza kuti magesiwo ngati panopa nditi azoneka kuti odula kwambiri magesi imene tizigula Mozambique ko. Pakunokono tinachedwa kukweza magesi. For 112 cents is much higher. Munayamba kalekale kuti tikweze, chimavuta ndi chani? Sinanga these are policy issues. Ordinarily chimene chinachitika ina kuti malamulo alipo kale kuti ma cost akasintha kandi exchange rate by 5% or above, imene zimakhalira ku fuel, pamakhala timati automatic price adjustment. Ngati fuel uja zimachitika, Amakweza nthawi yomweyo. Yeah, koma magetsi sizinaliponso. Koma magetsinso zinalipo? Zilipo. Malamulo alipo. And amanena kuti ESCOM ife tili ndi ufulu zikachitika zimene zonso. Mwachitsanzo, timachitika devaluation 25%, timene tikweze magesi chifukwa ma producer enawa, patulapo EGENCO, ma invoice awo amabwera ma dollars. Koma timalipira Malawi kwacha, koma amabwera ma dollars. Ndi nthawi imeneyo timapanga convert at 840 kukalipira Malawi kwacha. Chabwino. Panopo tipanga convert mina at 1.2. Chabwino. Ndifunso pamene kuti sono ndalama zinazo ESCOM zitenga, chifukwa mtengo umene akulipira anthu. Makasoma sunasinthe. Chabwino. Pamenepo ndipale vuto sina moti ndamazo nzikonzera magesi ndimalipiranso awo. Zoona. Probably at a loss. At a loss. Ife ndinene kuti ma IPP onse, ma independent producers, other than Egenco, Escom tikugula magesi, tikugula at a loss, tikugula at a loss. Fuka Inuyo mudakali pa rate ya 8 800 ija. Tikugula magesi achi tigulisa pa 104, koma iwo achi akacha convert, on average tikugula pa 140. I see. Wanivesa? Yeah. Koma tigulisa pa 104, ndoti Pamene iwo akugulitsani pa 140. 140. Magesi ochipa ndi aEgenco, ndiye khanga Egenco no ikumabereka no the whole industry. AEgenco ndimene imatipasa magesi okwanira 86% ya magesi amalawi muno amachoka ku Egenco. Koma tikatenga ndalama zimene timapasa iwo, amatenga 56%. Komano ena wawa ama a solar awa ndi anzawo amatipasa 14%. Koma ngodulanso. Koma akutenga 42% ya ndalama zonse. Si chilungamo chimene. Ndimene zimakhala, ndimene anapangira. Kuti zimalowa ndale kapena? Yeah. Pamakhala mati ma PPA, power purchase agreement. Amaona ndi kuti anthu apange invest chani, kuti tidzalipira pachani. Komano going forward zimafunika kuti zikatero magesi tizikweza pang'ono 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 pang'ono, ndimene zikuyendera. Fika mmene panachika devaluation, timene tikweze. Chabwino. Koma tangokhala ndekuti pita sogolo kuti tinati zakweze kwambiri nthawi imodzi. Panali nkhani ndi imene ndimafuna kuti tisadapite kuzina tiyikambiretu. Banja lina ku Nkhata Bay akuti adamanga khaso kumeneko. Akuti ati mudalipiritsa 16 million kuti mwapatse magetsi, mpaka pano simudapatse. Mwayimva nkhani imene? Ndayimva, fa inatulukanso manyuzi. Mabwananso kutifunsa mafunso ambirimbiri. Munalandira mafunso re? Eh, kwambiri. Nde mwachidule, article imene jayo muli zambiri zoti sizoona. Mwachisanzo, ifeyo Escom sitimachaja ma dollars. Timachaja mmakwacha. Iwo aja analipira 2 million mu 2011, amafuna magesi kukaso ku business premises kuti magesi otinapasa. Anachita apply magetsi 2011. Analipira. Adalipira 2 million Imene timati kwacha. Imene timati capital contribution. Okay, 2 million kwacha. 2 million kwacha, Malawi kwacha. Tinapasa magesi. So nawo zimene apanga mu article muja, atenga 2 million iyo, ayipanga convert to current rate, which is misleading kwa anthu zimene sakuzidziwa. Ndiyo anena kuti 2 million ija tsopano ndi 16 million. Ah, kuti nkhani ili choncho kodi? Eh. 2 million, ndalama imene akuyenda nayo ndi ndalama imene adapereka 2011. 2011. Eh, 2 million kwacha. So 2 million kwacha 2011 lero ndi 16 million. Akutero iwonso pa. Osi kuti apereka 16 million lerolo ya? Yeah. Oh. Magesi otinapasa. Ndi zimene zinachitika, anamanga. Kukasoko kuli magetsi? Kuli magesi. As we speak? Eh, magesi alipo. Ndi anamanga nyumba mwina 800 meters kuchoka pa kaso pacha pita uko, analipira 93,000 ngati wina aliyense kuti apase magesi. Koma ndinakale kuti Escom ine mavuto ake imene analipira mu 2018. Anthu ambiri ena analipira 2015, mpaka pano magesi alipo. That's right, yeah. Chifukwa cha mavuto amene anali mu Escom. Ndi according to energy policy ya 2018, boma limalola munthu ngati uli pampani pali ufuna magesi, ukagule zipangizo zako, utiuze, tikupasa magesi. Ambiri amene amanga nyumba zawo zikongola abweratu, ndagula materials, mangirire, timakamangirira. Koma iwo sanagula. I see. Anaye kuthekera ngati ali investor, anaye kuthekera kungogula material, I think mapolo 4, kuti apase magesi. Koma ine Escom ni mavuto ake, sinifuna kuyika mambuyo Escom. Tinenso mavuto athu amene tikufuna tiyakonse. Nde mwachidule, zulo ndinatumiza anthu kuti akuti nkhani yafikano ponseponse nanga masiku ndi pa internet iwa. Tiononga mbiri ya ziko. Iyo choti auti investor. Investor, eh. Ndoti ma investor ena kunjako aona kuti, oh, kuli zicheka Malawi zizi, ndikuti kupewa zambiri, anyamata kapaseni magesi. Ndi anapita zulo. Ndi chimene chimachitika ino kuti tikamayika line ya magesichi, chimene tikhale ndi mpata timati wayleave, kuti pansi pa nthambopo. Pazakhalenso nyumba, pazakhale mitengo, line ingoyenda opanda Zotchinga-chinga. zotchinga. Ndi line iyo inali iyende mu malo awo. Nditapita zulo, madam awo kuti simungadusise line uno, simungagwese mitengo. Ah. Koma line ine dusa papa ipite kunyumba kwanuko aliya bwanji line izere kuminda ya anthu? Isaduse mmalo awo. Ayi, izere kuminda kwa anthuko, komanso kuminda kwa anthu kuzungulira mwina pafunika mapolo 10. Ndi ife sono anthu aja amalawi aja aya idusa pa chifukwa chani? Pamene ikanangoyenda straight. Iduse konko, awa malo athu. Vuto lake na kuti tinanoti iduse kwa anthu aja, munadusa poti pali nyumba, anthu aja asamukeponso. Compensation. Munanso kuli mitengo, tiduleso. Pamene ikanangodutsa straight. Iwo safuna, afunano mitengo yawo ikhale imene ilimo. Ife mamalamulo athu sizingatheke. Either asankhe kukhala ndi mitengo yokha, kukhala ndi magesi. Ndiye Anthu ndiye zathabwa. Nangoza abwereko, abwerera ku Mwangoza abwerere. Bwererani, anthu osali serious. Ngati anapita mu news, oh, phokoso, tapita amvekere ya magesi sadusa papa ya msadule mitengo mdusisewo. Iya, si chilungamo. Si chilungamo. Pena samanya kuti ya magesi anabwesa ndineyo, bwanji kupasa anthu ena magesi? Nthambozo ndi za ESCOM, sizawo. Amati chani? Bwanji mkolenga ujena wati anthu ena tinalumikizisa, mkolenga ati kwei achula mubisabisa kuti anthu ena mukulumikizisa line yoyambira ija. Line ija ndi ya ESCOM, siyawo. Kodi munthu ukayitanitsa magetsi kupita mmudzi, ndiye kuti munthu asapale? Vuto lake ndipeneyo, ndizoti ya magesi asiyana ndi ESCOM, awonso ali ndi ufulu, ndi nzikaso izozo, ayina kukhala ngati ali ndi kuthekera tiapase magesi. So mukuganiza kuti sadakhale pa chilungamo pa nkhani? Ayi, nakhala pachilungamo one. Achula zo 16 million sizoona, ayika madollars sizoona. Akandongosa bwino bwino kuti nalipira 2011, yes. 4 million. Koma mwina fika pano pameneyoyo, komanso it's not necessary fo magesi tinapasa. Yeah, kukaswa magetsi anafika. Magesi aliko, kuti naye kunyumbako. Ayi, chabwino. Ndakumvetsetsani kwambiri. Ndimafuna kuti tikambe nkhani ya Cyclone Freddy. Wakuzunzani motani, and how much money do you need kuti mukonzenso infrastructure? Cyclone Freddy pali magawo awiri. Inaononga malaini pani ma transmission a high voltage okwana 6, amenewo pofika 8 March tinati tabwezera. Komano vuto ndi la ma distribution awo opita ndo manyumba, timati ma low voltage, kumene ma transformer ambiri anakokoloka ena. Ma transformer anakokoloka? Eh. Anapita ndi ena kukwirira omwe timaisa kukumba ndi ma excavators kuti tengemo, komano sizingagwiritse ntchito. Chabwino. Ndi malaini amene akokoloka mwina kukwana 500 chakuti. 500 chakuti? Kuti 500 ma transformer amene We flew ku Mulanje uku, the whole station idapita. Idapita. Zonse zofuna kuti tizikonzeso. Pali madera ena oti panali line, ndiye pano pali mtsinje, sitingaikeponso line iya, ndiyo tipezenso njira ina yoti line ija tipatuse kwina. Koma kutheka kumene kumuna kuli anthu kumangidwa kale, ndiye tikakambirana, pepani, timati tikepo line apa, ndi imenso ima compensation. Kumene kwasala ndi kumene kuna kuti muna line yonse inakokoloka, tipeze njira ina, koma ndikuti tipange secure, timati mawere ife, minda ya anthu, kuti tilonso minda mwa anthu. Koma kwambiriko panopa ndinganena kuti mina 80% Mapanga. Tapanga. What about those amene adakali mu mdima abe mpaka pano? Mwatsimikizira zotani? Amenewo pali mmenena kuti pali magulu magulu. Matransformer awo panopa tifuna titanise. Tenga nthawi mwina, it depends, tanga ndanaka kuti ESCOM simagula zinthu chisawawa ya makhala ndondomeko, otherwise atimangapo. Makhala ndondomeko ako kugula zinthuzo. Panopa tili mkatikati mugula transformer awo kuti tiyapasire enawo, kuti malaini afuna kusintha, ndi tikambe nawo, simufunika alanzi. Singapanga tokha ya. Funika alanzi, a justice, chilungamo chioneke, kuti ne kuti please tifuna dusise magesi apa, ino samukani, ndalama zingati mundawo, zimene zimatenga nthawi. Koma ndinganena kuti kumafika mwina June, mwina 90%, 95% ikhala kuti anthu tapasa. And exercise imeneyi, ndalama zake? Kwina kuti panga mwa temporary, zonse kuti konze zonse, mwina ndinganena kuti mwina $15 million. $15 million. Ndanakale kuti. Business yamagesi si nthambo zokha ziyeya, mukhala zipangizo zinanso, substation zodula kwambiri. Ndi zimene zonse zimene zimatenga ndalama zambiri, osati mawaya aja, pamakhala nthambo. Kodi akuti mumalimbana chani ndi Power Marketers Limited? Mwachidule, ndikanena kuti malinga ndi act, mkawerenga act inanena kuti the current holder of transmission and distribution and the system market operations shall be the holder of the single buyer. Inatero. So lomwe nthawi imeneyoyo mwina Single buyer amene anali ESCOM. Ana ESCOM. Mwina kutheka kuti mwina anthu afuna independence, kuti mwina aona ngati kuti ESCOM kuti izipanga discuss ndi anthu, sipakhala independence, sinange ifeyo ndi tizikondera. Ndi mwina kuti pakhale kampani ina outside ESCOM imene zikambirana ndi, chifukwa kumakhala kupanga ndi adamalo, kuti ife tifuna tike solar apa, ina afuna bwera pompo. So na kuti zimene zikhale mu ESCOM, mwina pakhala kuti tikukondera, koma tipeze wina wake wa independent kuti azipanga zimene zonse, chifukwa anapeza pa market. Komano kupanga choncho ndikuti ma cost akuluakulu, chifukwa pa market ino imene ifune ndalama zimene ma salary a pa market kama galimoto zimene akutinso tizikeso mu tariff, ma customer alipire. Ife ESCOM, nanga azitenga kuti ana ndi bond, ana ndi malo, ma office, ino zonsezo. Amati zidzichokera magetsi momwe. Magetsi momwe. Nde ESCOM ndiyo imatolera. Chimene chimachitika kuti anthu mukatitipira ndalama zichi, magula magetsi inuyo, ma units anu magula a 100,000, pepa jako timachosapo ya EGENCO tiapase. Pa 100 ndalipira ija. Tichosepo ya misonkho amera MRA, tiapase. Pali MERA ya uje rural electrification, MAREP, tiapase. Paliso transmission, tiapase, chifukwa ja ali pawo khaso, ali within ESCOM koma amapanga zawo. Tiapase distribution, tiapase, ndi pakhala kanga chepi kamene usona kuti ndikachimene kuti tiyikeko kuti tikonzere ma project. Ndi timaona kuti yasalayi tipange nayo chani. Ndinu amene munavulaza a PML, eh? Ah, singanena kuti kuvulaza, muna kuti muna Malawi anaona kusafunikira kwake, tingotero. Chifukwa akuti atha kampaniyo. Atha. So you are happy? Ife ngati ESCOM sitanga ndi kuti atibwezera Akubwezera mchimake. Atibwezera mchimake. Okay, so what about ubale wanu ndi EGENCO? Ngobwino bwino? Ndo bwino bwino. Oho, chifukwa ena amanena kuti mmene mwathana ndi PML ndiye kuti muyambanso kuti Ayi. EGENCOso tibwezereni. Ah, ndinenso kusiyana kwake kwa EGENCO ndi PML. EGENCO 2016 inapangidwa out of Parliamentary Act, pamene PML ija, it was Companies Act. Boma nankhala kuti iwe Registrar of Companies, tasegula company. Ndi cabinet had powers to dissolve, pamene kuti EGENCO ithe ifunika 2/3 majority ku parliament. So suli munthu angangudzuka kuti tuthetsa izi, kuti ndimene zinayendera za PML zedi? PML. Kanali ngati kakampani basi. Ha, ndi ifake sikanavute kuthetsa kwa. Oh, chabwino. Fati zangofunika cabinet paper. Bomalo fa company jene panga ndi boma. I see. Boma solo mwe satani lathesa. Koma EGENCOyi imene ndi kuti ndi kuntunda bwino mekunde ufuna kufika parliament. Ah, chabwino. So amene akuonera aku EGENCO asade nkhawa, ESCOM ilibe cholinga. Ife tipanga zathu, osazipanga. Chifukwa pena ndimaona ngati Angoti basa magesi. Timaona ngati pena mmakhala ngati mumenyana anthu. Ah, koma kusati kuti timakuya ntchito limodzi tu. Oh. No, zimene zimachitika ndi kuti ife tili ndi timati system market operations. Timaona nse tili ndi control center kuchichiriko. Timaona imene kuti pasama magesi, mashini aliwonse chipali pa board, chibodi cha computer. Timaziwa kuti tezani wana kuti pasama kuti nde timankhala nawo. Apo makuti apo tipanga chakuti daily makhala mafoni, tipanga balance system. Behind the scenes timakwesha kuti pakhala vuto, timanena kuti pali vuto apa. So pamaso ndendeuzi, koma kuseri ndinu abwinobwino anthu. Singanoli pamaso, chifukwa ngati ineyo ndi mzanga William timacheza bwino. Timasayimbira ase apa tipange bwanji. Apa andizoti ase mawa tikukonza mashini, tikuthimitsa mashini akuti akuti. Ndine mwe kumagawidwe ake muone mugawa bwanji, timacheza. Do you think it was right kuchita unbundle ESCOM? Personally, I don't think it was right. Yeah, come again. Personally, I don't think it was right because the market is too small. As I said, ndekuti you are actually overburdening end user consumer. Ndekuti what I said is matarifa aja, ESCOM is just pass through, zimangodusamo. Koma kulipira ndani? Kulipira ndi inuyo. Yeah, that's right, yeah. Ndiye tikapanga makampani iyi ukufika zakuti zonse ife timangozitenga. Ali Abunya amene mukwane nawo, he sat here and he said it's the best thing that ever happened to Malawi. No, mwina timing, the timing was bad. It could be the best thing. I think the timing was not right. I think we were not ready. Nthawi zina, kumene kuli single buyer ile outside ESCOM kunjawo, ndekuti mwina kuti makampani ngati ESCOM wa ambirimbiri or ma producer aliko mwina 1000, ndiofunika kampani yake padera izigawa access to the network kuti inu bwerani, inu makuti, inu makuti, koma kunoko I don't think it was necessary. Ah, chabwino. Makampani ndochepa kale. Nkhani ya MAREP, ndiye tamvanso kuti mwatsekula zina pakati pamuti chati magetsi akumudzi zikusiyana bwanji? Oh, pali MAREP. Imene ndi program ya boma. Amagula okha material abomawo. Ifeyo timangowasungira ma warehouse athu. Komanso ESCOM tili ngatinso contractor, ali ndi pa anthu amene ma individuals amene amanga malaini contracted by government. ESCOM sinapese tijani tingati contract amatilipiranso. Ndi MAREP si program ya ESCOM ya imene ndi yaboma. Ifenso tinapempha kuti ana bwanji tizikuthanzana kumanga nawo, tizitilipira kanga chepe. Ndi ifenso tingati mozi mwa ma contractors. Koma katunduyo timasungula ndife a ESCOM. Ndi pali MAEP. MAEP. Tinali MEAP, Malawi Electricity Access Program, ndimene tinasegula pakati kuti anthu ena nthambo ya magetsi muna inafika, koma muna kungopewera muna kuti timati service drop line limita. Mamaka maloti muna mutandire kuti muti umu. Ndiye palainanso toti even sangakwanise even kugula mita, tinapasa timati ma ready made boards olimba uzu mutha kuyika. Olo nyumba kuti ajobe kuti ayike chani atimati mapaipi singathe nyumba igwa. Pali kale board yoti ready kale made kuti pali ade atawika ka hot plate, atamachaja foni ndi babu, zimene timangoyikira nyumbamo kaya uzu, atha kungoyika. Imeneyo ndi ya ulere. Ya ulere under World Bank, tinabweka ndama World Bank. Imene ndi ya ESCOM. Ndi yaujeni vuto la rural electrification, ndine pamene kuti our experience kupeza kuti titha kuyika line ija kupita kumuzi uko, kupeza kuti makastomera ake ambiri ndoti kulibe makastomera, there's no value. That's right. Nditaona kuti kumene line yopanga ndalama ndimene kuli zigayo basi. Koma kuti kungoyasa magetsi chonchonje, mwachidule, chifukwa chake boma lina kuti lipange ilolo chifukwa ili ngati zachifundo. It's like a social service. So iyi mwachita launch posidwa ndi yanu? Imene ndi yathu imene tinapanga ndama World Bank. Ah, chabwino. Koma ya MAREPyo ndi ngati bomano has taken an initiative kuti anthu amudzi aja akhale magesi, asankhe okha kuti ndikhale magesi kapena iyayi, musalengera kuti kodi ESCOM tipanga profit kapena sitipanga. Iyo ndi boma to provide social service kwa anthu akumudzi. Nthawi yatithera. Titatha zonse, madzulo ano mawu ano omaliza ndi otani? Mawu omaliza, nkhale sinakambe nkhaniyo, ndi ya mwina corruption, vandalism. Mwina ndinenso pano anthu ambiri amadandaula kunena kuti nthawi imene panali Cyclone Freddy, kunali ndi mafault ambirimbiri. Ndi anthu no amapemphedwa, ndipaseni kakuti ndibwere nzakupangireni, ndipaseni kakuti, ena malipira, ena afuna line imene ndapoti ena amalipira 250,000 kuti apase line ya magesi. Yoti idalipo kale koma ukaenyo anthu imene amalipira. Ndiye ndimanena kuti aya corruption kuti ichitike, pakhala anthu awiri, opereka ndi otani? Ndi olandira. Ndi olandira. Ndi iwonso asamapange blame ESCOM kuti ine ndalipira 250,000, bwanji sanazeneye ku ESCOM? Mundipesa? Yeah. Mamuti apeke ndalama zifika akatiriye ndikuti akupanga encourage anthu chani, athu oyipa ama ESCOM. That's right, yeah. Chofunika ndi kungopanga report ku ESCOM. Koma sanene kuti pa social media blaming ESCOM, ndaona ngapo ine ndalipira 200, ndi amangidwenso iyeyo. Zoona. Ifa ACB mmangenso iyeyo. Koma chofunikira ndi kuti abwere ku ESCOM. Abwese umboni. Munthu wanu uyu okumpanga record kumene. Okay, ola mpange record. Eh. Ampange record kuti amafuna zakuti zakuti, ini munthu nthana siku lomwe basi suspended, tipanga ma procedures kuli maufulu. Zoona, eh. Zonse ndondomeko kwake, achimene munalakwa zomwe kwambiri, kagwireni vina ntchito. Mukatuma ukachita fault clear, sakuyenera kuchaja kalikonse. Sakuyenera kuchaja kalikonse. Akabwera kuti magetsi azima kachani, ndiye abwera udzakonza, sakuyenera kulipira. Sakuyenera kulipira, ya. Akapempha, akachita demand kuti alipire, awajambule. Awajambule. Ndiye atumize ku ESCOM. Eya, olo ku Tip Off Anonymous. Right. Acha. Chile pene utifo nthawi akudandaula, ndikuti anthu amene akuthandizidwa ndi amene adikanga che. Eh, zoona, eh. Ena osaukawo ndikuti opeza bwino onso sakupanga bwino. Zoona, eh. Eh, chifukwa ndikuti akupanga encourage anthu amene akupanga zoyipazo bwino apange report. A faults akabwera ngaulere. Ngaulere. Munthu asalipirenso hala uliwonse. Asalipirenso ya. Achabwino, mwayimaliza bwino nkhani, CEO. Mwatilemekeza kwambiri. I know you are a very busy man, koma titakuyitanani simudavute, mudangoti ndibwera. Mwatilemekeza kwambiri. Pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu ya Times Exclusive. Mpulogalamu iyi tidali ndi bambo Kankwamba Kumwenda amene ndi a CEO a kampani ya ESCOM. Ndine Brian Banda kuchokera kuno ku Times headquarters ku Blantyre, kukuyamikani pokhala nafe, and goodbye.